Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne mai ’ndi keu zi 11 tingkum 2024, bamai hegî kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland ge anui Zeme hangge tâ yibe tew ze bambepeu, anui Nagame hangge sapgu ze bambepeu, anui pau anui ne hengeutew ze bambepeu, ’nggadibe N Disuang Haorasam, chilia gai dai ra hangge pechu lungbe tingkum hezie 19 pe keukeu dese tingkum 1964, zai pa ’ngga dai dibe ze hezie 10 pe keukeu sena tingkum 2024. Pa ringbe ting ge pa ne pezatme hangge zaine anui Nagame hangge misongga ze petâtew yibe tewlia gaibe N Disuang Haorasam ze aigum lei, pepeu zi ze late Kiheung Disuang, peram zi ze Puilua Village, Peren District gene lei, zai pa kechî ningching ze BA Kohima College and LLB Kohima Law College gene tingkum 1993 kum ge kampat de lei. Pa kahenabe ting ge public welfare works zaine social activities tâ yibe kecham chambe ge ’nchâ ze bam ’ntip kakesang kau lei ze kacheu lei. Zai N Disuang pa ringbe ting ge petâtew ze punggaibe misongga ze bambe lia ra hangge lamui lei, leusedu pehî lun tie ra hangge nang dibe ziegene pa keringbe sau gai ze pechui lutut kaibe riâ kechangbe ge pa ne tabam pungbe ze petâtew ze lia gai ra de lei. Pechui lutut kai riâ kechangbe ge pa tabam pungbe ze Zeliangrong Baudi Assam Manipur Nagaland gu advisor tabam lei, zai chipau changge NST Colony Dimapur gu chairman tingkum 2018 gene 23 riâ pung gai lu ze NST Colony Council gu railangbe GB hangge pechu henai kum tat tibe kena keu hezie 24 mai ge kelang gai bei ze pung hekap kai de lei. NST Colony Council GB benai Assam Manipur Nagaland Zeliangrong Baudi gu advisor tabam ze pa keringbe sau ze pechui lutut kaibe riâ kechangbe ge. Zaine North East State Mizoram ge henai kum hekum ’ndi gai dibe, North East State Mizoram ge henai kum ’ndi keu hezie 9 riâ kechangbe ge kebak kanrabe rarit African Swine Fever gene pui 5321 chai chang de lei ze state gu Animal Husbandry and Veterinary Department ne sa lei. Zaine Mizoram ge African Swine Fever kebak kanrabe rarit deitau changbe ze pelane kelo 159 ge deitau chang de lei ze kacheu de lei. Chai dibe tingkum 2021 kum ge 33,417, tingkum 2022 ge 12,795, zaine tingkum 2023 ge pui 139 chai chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Uttar Pradesh Lucknow Agra Expressway Unnao District ge ’nzenai sum mai ge gari kedibe ziemmena passengerme je pungbe bus benai gari kedibe truck gi hedau ze accident tewbe gene mina hang 18me chai di zaine gekieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pelungsiabe sampau chang ze mina hangkat chai dime ki kelak ge kechârangkâng lakna lakna pei gu lei ze acheu, zaine kahezamme teleu ra hangge mina hangkat ge 50,000 50,000 pei gu lei ze kamkeu gai de lei. Zaine Delhi NCR ge tomato hegi ge kaitewbe supplies tewme ramme pung ra hangge tenrui ra hang tingrui ze tingsiap ziegene hereu di ze chuna pehit riak kat ge kechârangkâng 90 hang chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Mumbai ge Shiv Sename bau gu Rajesh Shah ne deputy leader pungbe tabam gene luto ’nde lei ze kacheu de lei. Pe na rahangpeu ne BMW gari i kakesangbe tei lu ze ’mpuinung ze ketau chat nibe ziegene. Zaine North East State Nagaland ge National Health Mission Employees Association Nagaland ne penui hî peipat mak ze bambe pending salaries kelo ze peipat kai ra hangge kekiambe sam peichang gai de lei ze kacheu de lei. Penui hî ze henai kum kepeikeu ge ngau lu belui ngau dai merei lei ze sa lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne ’nzenai sum mai ge sa ze Manipur kakleube patbe bam ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi tebeitew wang du, tebeitew wang ma du, mâ du kakleube issue ga lei ze kacheu lei. Kakleube pechube gene chu chuna riâ kechangbe ge pe gu government ne ngua helak ze la lei ze kacheu lei. Zaine aize Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sabe wangchangbe ze Lok Sabha gu Opposition Leader MP Rahul Gandhi ne Manipur tebeitew wang lu ze kahereube pie gai lu ze Indiaram gu Prime Minister Modi je du tebeitew wang ze ’ngkiamie gai ra hangge kiambeibe gene lei ze kacheu de lei. Zaine Meghalaya gene Garo mpeu ze Assam Goalpara District gene deichen dibe lam gene Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ze pie ze kemet ze ning tinggeu gai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai Indian cricket team ge Rahul Dravid ne head coach ta bam pungbe gene sau ndu de lei zai chipau chângge Indian cricket team gu head coach ze Gautam Gambhir ne chang dai gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiame henai kum cricket T20 World Cup nta ze duipatbe ge hetu hi kecharangkâng crore 125 peibe ge mina hangkat ge kantame benai head coachme crore 5 crore 5 kanzi de lei leuse du head coach Rahul Dravid hangge â crore 5 pei lube châng gene du crore 2 ze lakh 50 pei si de lei acheu leuse du chi Rahul Dravid ze chipau rangkâng crore 2 ze lakh 50 â lu mak ta lei ze kacheu de lei. Haimena nzibe riâ ze nzi nsambe runne lu gu lei ze. Zai kedeirei ge YouTubersme mina ge kie misongga bam ruge ze subscribers kielangbe ze Mister Beast gu ne lei. Zai chuna kedeirei ge history ge railangbe tew ze YouTubersme ruge subscribers Mister Beast gu ne million 300 hangchang railang lei. Zai chipau chângge Indiame gu channel T-Series lei. Zaine North East State Nagaland gu Fire Station Central benai Fire Station West ne sa ze Dimapur ge henai kum keriekeu gene ncheukeu riak kechangbe hemi taupatbe pangka wangchangbe pelane 25 lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge pangka dibe pelane sekui, cheibibe sekui zaine cheibe sena lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Dimapur, Chümoukedima zaine Niuland ge henai kum keriekeu gene chu ze ncheukeu riak kechangbe gari kakereime dagene accident tewbe pangka patbe ze Dimapur gene 18, Chümoukedima gene 37 zaine Niuland gene medai lei ze Assistant Commissioner of Police Traffic Ngimchule Nampung ne sa lei ze kacheu de lei. Zaine Bengaluru ge traffic police sipaime ramme ne school leisiname gu school bus zaine van kakereime driversme ramme je hezau sak lu ze kakerei mei nune kerei mak meibe pie wangbe luage hang 23 school gu bus zaine van driversme hezau sak lu ze gari kakereibe nîm pat lei ze kacheu lei. Zaine Israelme ne Gaza ge school ge leisiname ramme nggitpui kantabe bam ge bomb kedibe kai bei ze puakpatbe gene hang 25me chai di zaine gekieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai Anant Ambani benai Radhika Merchant je kahegiabe ge Indiaram ge heleu tewchi gasangbe peu rapper Badshah je heleu tew ra hangge kû gaibe ge Ambani kibaume ne kecharangkâng crore 4 pei lei ze kacheu lei. Aigene namai ndi keu hezie 11 tingkum 2024, bamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.